alamayız anneciğim. Çok pahalı. Ne o? Değiştirebiliyoruz. Küpler mi ne? Değiştirebiliyoruz. Ha, tarih. Şey gibi, takvim gibi bir şey herhalde. Ne var orada? Oo, burada tombala varmış. Nasıl yapacağını ben bunu artık biliyorum. Çözdün mü mantığını? Ama ikinci Başka ne var burada? Hüseyin bu ne? Şu şey park gibi olan. Ne o? Park mı? Köpek balığı hem de. Ben dokunsana. Çok yumuşak. Bu slime gibi bir şey mi? Hayır. Bunun ışığı var. Evet, güzelmiş. Işık var. Gece lambası gibi mi? Ne? Taş boyama. Aa, güzelmiş bak. Alalım mı? Ne? O da ne? Bunlar var. Maalesef. Sen onlardan mı? Nereden buldun onu? Aynısını al gel Hüseyin. Nerede? Hani? He. Bakayım. Yan tut, yan tut. Gerçek gibi oldu. Ne oldu? Hadi. 1 2 ters gönderdin ama. Ters gönderdin. Dur. Hangisi önce gidecek Mert? Hangisi kazanacak? Bakalım mı? Evet, şöyle biz arkadaşlar bunu böyle dizelim. Hadi diziyoruz. Bakalım 1 2 3. Turuncu, mavi ve diğeri. Hangisi kazandı Mert? Turuncu kazandı. Mert turuncu kazandı. Turuncu birinci oldu değil mi? Hadi sıradakileri gönderelim. Hadi. Geliyor. Kaçtı turuncu ya. Şimdi sıra mavide arkadaşlar. Mert maviyi gönderiyor. Hop. Yakaladım. Gidemedim mavi. Gel buraya mavi. Hı. Hadi gönder Mert. Hangisi gelecek Mert? Mert. Kaçtı arabalar yine de ya. Yakaladım. Seni yakaladım. Gördün mü Mert nasıl yakaladım? Hadi ver. Bir tane daha ver. Yine yakalandı. Gördün mü? Yakalıyorum. Hadi gönder şimdi. Mert. Gönder hadi. Yavaş at abisi. Yakalayamadım Mert. Hadi gönder Hüseyin. Gönder Mert'e. Mert gelmedi. Yakala hadi. Geldi hepsi de. Hadi şimdi gönderiyor musun Mert? Gönder bakalım. 1 2 3. Hop. Ne oldu? Yine geldi araba. Yakala Mert. Yakala, geliyor araba. Ben 2 tane cips aldım. Birisi acılı, birisi tatlı. Ben bunları birbirine karıştıracağım ve Emir'le Hüseyin'e yedireceğim. Bakalım hangisine acı, hangisine tatlı gelecek. Hadi başlıyoruz. Evet, şimdi karıştırdım. Acısız olanın içine acı bıraktım. Diğerine de tatlı bıraktım. Bakalım hangisine gelecek, karıştırıyorum. Şimdi çağırıyorum. Hüseyin, Emir, cips yemek ister misiniz? Evet. Kim acılı, kim tatlı istiyor? Acılı. İkiniz de acılı mı istiyorsunuz? Ama bir tane acılı, bir tane tatlı var. O zaman Hüseyin'e acısız verelim. Emir'e acılı verelim. Hadi gelin bakalım. Hadi gelin yiyelim. Mert'e de verelim içinden. Tatlı mı çıktı onun içinden? Evet. Hüseyin senden. Acılı çıktı Hüseyin'den. Hadi. Olamaz. Hüseyin'e acılı cips çıktı. Emir'e ne çıktı bakalım? Emir, ne var içinde? Ye bakalım nasılmış tadı. Hiç de acı değil. Acı değil miymiş? Mert, sen neyle yiyorsun?
Acı mı? Acı. Mert'in ağzı yandı. Mert acı. Kaçıyor Mert. Nereye kaçıyorsun? Acıdan kaçılır mı? Çok mu acı? Çok mu acı? Mert'in ağzı yanıyor. Su getirin. Mert'in ağzı yanıyor. Su. Nerede su? Mert nerede su? Emir gayet güzel yiyor. Emir'in ağzı yanmadı galiba. Ama Hüseyin de orada zıplıyor galiba. Çok acı geldi. Hüseyin acı mı tatlı mı? Çok acı. Paketin içine bakalım. Acı mı var tatlı mı var? Bakıyoruz. Ben sana tatlı vermiştim. Bunun içinde acılar var. Anne acıyla tatlı. Emir'de ne var bakalım içine? Emir'de de karışık. Kim karıştırmış acaba? Markette